Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Qala Allah ta'ala ya ayyuhallazina amanu sallu Allah ya ayyuhallazina amanu taqullah wabtaghu ilaihi wasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, orang-orang yang takwa, orang-orang yang beriman, carilah jalan untuk merapatkan, menghubungkan dirimu kepada Allah. Wajahidu dengan sungguh-sungguh. Mudah-mudahan kamu beroleh kemenangan, kejayaan, kebahagiaan dunia dan akhirat. Nas'aluka ya man huwallahu allazi la ilaha illa huwar rahmanur rahim al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar al-muntakabbirul khaliqul bari'ul musawwirul ghafarul qaharul wahabur razaqul fatahul alim al-qabidul basitul khafidur rafi'ul mu'izzu munzilus sami'un basir al-hakamul adl latiful khabir al-halimul azim al-ghafurus syakur al-ali al-kabirul hafizul muqim al-hasibul jalilul karimur raqibul mujibul wasi'ul hakimul wadudul majidul ba'isyus syahid al-haqqul wakil al-qawiyul matin al-waliyul hamid al-muhsil mubdi'ul mu'in al-muhyil mumitul hayyul qayyum al-wajidul majidul waqidul akhadul samadul qadirul muqtadirul muqaddimul muakhirul awalul akhir al-zahirul batinul waliyul muta'alil barun tawabul muttaqimul afu ra'uful malikul mulki zul jalali wal ikram al-muqsitul jami'ul ghaniyul mughniyul mani'ul dharun nafi'un nurul hadi badi'ul baqi
الوارث رصين الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو سميع بصير اللهم صل أفضل الصلاة على أشهد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, mari kita sama-sama memulakan pengajian kita pada malam ini dengan sama-sama membaca surah Fatihah. Kita hadiahkan kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para ahli keluarganya, para sahabat-sahabatnya khususnya, mak bapak kita, ahli keluarga kita, kerabat-kerabat kita, waris-waris kita, guru-guru kita, muslimin dan muslimat yang telah kembali ke rahmatullah. Sa'ilillahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qala Allah Ta'ala Rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi wa ja'al min ladunka sultanan nasira. Allahu latifun bi'ibadi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Qala Allah Ta'ala aidan duribat alaihimuz zillatu aina masukifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Allahumma inna na'udzubika min zawali ni'matuka wa tahauli afiyatuka wa fujaati nikmatika wa jami'i sakhatika. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darki syaqa wa su'il qada wa samatatil a'da wa udalida wa khaybatar raja. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, mari kita sama-sama panjatkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Saya yakin berkat taufik hidayah dan inayah Allah, kekuatan yang Allah Ta'ala pinjamkan, kelapangan waktu yang Allah Ta'ala izinkan, memungkinkan saat ini dan ketika ini kita sambung pengajian kita sebagaimana pada masa yang telah lalu. Mudah-mudahan
Allah Subhanahu wa taala terusan memberikan taufik dan hidayahnya dalam perjalanan hidup kita. Mudah-mudahan hadirin hadirat yang bersama-sama dalam majlis ini dianugerahkan kesehatan, kesejahteraan sepanjang hayatnya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berkati rezeki-rezeki yang dilempah ruahkan kepada kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala sentiasa memberi kepada kita tuan-tuan guru yang membimbing kita ke jalan yang lurus, dan mudah-mudahan takdir yang tidak baik, mudah-mudahan dengan berkat kita mencari ilmu dengan majlis ilmu yang tidak baik itu maksudnya disisihkan dalam perjalanan hidup kita. Amin, amin ya rabbal alamin. Itulah terjemahannya dalam doa kunut. Okey, yang pertama, mohon kepada Allah hidayah dan taufiknya dalam perjalanan hidup kita. Lebih-lebih lagi kanak-kanak yang sudah melintasi 60 tahun, mudah-mudahan sentiasa diberi hidayah, taufik dan inayahnya. Maksudnya dihalakan, ditempatkan, dihalakan, didudukkan dalam jalan-jalan yang diredai Allah, jalan-jalan kebaikan. Membawalah mudah-mudahan bi husnil khatimah, di akhir-akhirnya umur dalam keadaan yang baik secara fizikalnya, secara rohaninya, yang jelas ataupun yang tak jelas. Kan itu harapan gitu ya. Mudah-mudahan dengan berkat majlis ilmu yang sentiasa kita istiqomah dalam majlis ilmu, mudah-mudahan Allah SWT memberi bimbingan kita dalam perjalanan hidup kita. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, saya juga merayu merohon kepada Allah SWT, supaya tuan-tuan termasuklah yang hadir dalam majlis ilmu, mudah-mudahan diberinya afiat. Afiat ni maksudnya diberinya kesehatan, kesejahteraan dalam hidup. Sehat lain, afiat lain. Sehat alhamdulillah tak berpenyakit. Okey, maksudnya tak ada penyakit. Tapi afiat belum tentu. Kerana afiat fizikal yang Allah Ta'ala bagi kat kita dapat digunakan untuk mengabdi diri dengan Allah. Itu namanya afiat. Kalau setakat sehat, dia main bola boleh, jogging boleh, tapi sembahyang subuh tak boleh. Budak lagi tu 75 tahun, nak cakap macam mana gitu. Biarlah kita kata orang tu tak mana lah, tapi alhamdulillah kesehatan itu boleh membawa kepada ibadah. Okey, ini yang kita selalu doa, mohon pada Allah, lindungilah kami daripada sakit yang merebahkan ibadah. Maksud saya, kalau Allah Ta'ala bagi sakit tapi kita tidak putus hubungan dengan Allah. Maksudnya kita sakit tapi kita makin rapat dengan Allah. Itulah kehendak kita. Okey, mudah-mudahan ini sehat, alhamdulillah. Okey, boleh menendang bola, boleh tak tidur malam sampai ke pagi, tapi sembahyang subuhnya tak bangun. Nah, itu elok disembelih hidup-hidup aja dia. Ya. Baik. Kita syukur tuan-tuan. Kita alhamdulillah syukuri nikmat Tuhan. Kerana itulah yang saya katakan tadi, sehat dan sejahtera. Yang ketiganya, mudah-mudahan dalam hidup kita dipimpin, diasuh. Dah tentunya tiap-tiap minggu tuan-tuan diperingatkan melalui khutbah Jumaat. Okey, jangan pandang sebelah mata, jangan pandang kecil. Khutbah memperingatkan kepada kita. Cuma lebihnya kita tak dengar, tidur cepat. Nah, itu yang masalah gitu. Walhal dibimbing, ditunjuk, diasuh. Tiap-tiap satu khutbah biasanya ada pengajaran, 3 ataupun 4 pengajaran yang dibekalkan kepada kita. Alhamdulillah 4-4 tak ingat. Macam mana nak ingat? Okay. Orang baca innallaha wa malaikatuhu dia tidur dah. Macam mana? Okay. Nah, sebab tu kalau Tuhan saya kita perhati bukan saja alim ulama, tuan-tuan guru, tapi khutbah itu seminggu sekali tuan-tuan dibimbingnya kita.
dibimbingnya kita. Dan mudah-mudahan di akhir-akhir umur mungkin kita ada harta sedikit, mungkin adalah harta belen-belen dalam perjalanan hidup, tapi berkat, istilah berkat itu mencukupi untuk keperluan hidup. Tengok ya, kadang-kadang Tuhan tak bagi rezeki tapi badannya sehat. Okey, kadang-kadang Allah Taala tak bagi duit tapi hidupnya sempurna. Syukur tuan-tuan. Okey, saya kadang-kadang perhati kawan-kawan saya, hidupnya mewah tak boleh tidur malam. Tanya kenapa tak tidur malam? Nak bayar hutang sebelum mati tak selesai. Sudah. Okey, ada yang selalu hidupnya tak ceria. Saya kata kau kereta besar, rumah besar, pangkat besar, bini besar, apa lagi dia kata. Inilah problem saya Ustaz, dia kata. Rupanya di sawan anaknya bermasalah. Okey, sampai kadang-kadang harta semua ni tak guna. Ginilah tuan-tuan, kita ni alhamdulillah yang selalu kita minta apa? Wajibur ni rezeki itu cukup untuk keperluan kita hidup. Alhamdulillah. Okey, saya itu kadang-kadang budak-budak muda dia kata sombongnya, bahkan main dia dengan pangkatnya, dengan lagaknya. Umur kamu berapa? Baru 40 tahun. Okey, tolonglah hormat umur yang dah 78 tahun, 80 tahun. Kau belum tentu sampai ke 80 tahun. Okey, apa yang nak dibanggakan? Okay. Sekurang-kurangnya dengan orang tua yang dah tua dah tentu banyak pengalaman. Okey, tolonglah hormat. Oh, bukan main sombong. Ya biarlah. Kalau saya tak kisah tuan-tuan sekarang ni, udahlah pencin. Dah jadi orang kampung. Senang aja bagi gitu. Yang penting cukup keperluan hidup. Kawan ada kereta, kita pun ada kereta. Cuma dia BM, kita kancil. Jadilah kereta juga. Itu dah, jangan lawan-lawan, jangan kita nak tamak-tamak. Okey, kalau umur 40 tahun buat rumah patutlah. Ini dah 75 tahun buat rumah 2 tiang je lah gitu dia. Ya lu macam mana? Okey, kalau berkat alhamdulillah tuan-tuan, walau sedikit menenangkan jiwa, menenangkan hati, menenangkan pikiran, kan itu rezeki tuan-tuan. Kan mudah. Dan akhir sekali mudah-mudahan apapun takdir yang Allah Ta'ala tentukan, lebih lagi takdir yang tak baik, mudah-mudahan hari-hari kita berdoa, mudah-mudahan Allah Ta'ala sisihkan takdir yang tak baik. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, tadi saya baca doa, moga-moga doa ini kita akan hayati dalam masa suasana ini. Apa dia? Allahumma inna na'udzubika min zawali nikmatuka. Ya Allah, janganlah kau tarik nikmat-nikmat yang telah kau beri kepada kita. Nikmat keamanan, nikmat kesehatan, nikmat ketenteraman. Jangan tuan-tuan. Okey, kalau boleh jangan sampai ditarik balik. Okey, dalam suasana macam ini, okey, mudah-mudahan kali tenteraman, keamanan, kemakmuran itu terus berlalu dalam perjalanan hidup kita. Kata orang tu bekalan hidup. Sebab itu selalu saya baca doa, ya Allah anugerahkanlah kami kesehatan, kesejahteraan, keamanan, ketenangan, kebahagiaan serta kemakmuran di mana-mana kami berada. Supaya nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala anugerahkan dapat kita berterusan sepanjang perjalanan hidup kita. Yang kedua, wa tahauli afiyatuka. Okay, jangan sampai nikmat kesehatan kau tarik balik. Khususnya para jamaah, mudah-mudahan kalau takdirkan yang datang kerana nak mencari ilmu, di samping kita nak beribadah dengan Allah, datangnya sakit, mudah-mudahan balik nanti hilang sakit. Okey, kerana yang kita paling takut mati mengejut satu hal. Okey, diserang penyakit yang kita tak terduga-duga. Ini yang kita kalau boleh nak berelak.
Mudah-mudahan nikmat kesehatan itu dapat kita guna sehingga lidah kita boleh berkata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalau nak tarik-tariklah. Bukan mudah tuan-tuan nak sampai ke situ. Okey, ya mudah-mudahan Allah Taala beri kesehatan. Kita meninggal dalam keadaan yang sehat. Lidah kita, mata kita, telinga kita masih berfungsi. Masih berfungsi. Okey, kadang-kadang dia dah terbaring, anaknya datang, "Bah, ingat dengan Allah, la ilaha illallah." Fasih, tak ada apa kecualinya, tak ada apa namanya, apa darah apa, lidahnya pun tak ditarik. Elok je. Ya Allah. Okey. Baik, itu di antaranya kesehatan kesejahteraan. Ya, batu jangan sampai ditarik balik dah sihat-sihat sekali jatuh sakit. Masya Allah. Dan seterusnya wa fujaati nikmatika. Ya Allah, kalau Engkau nak beri satu cubaan kepada kita, kita mampu menangani. Siapalah manusia tak diberi cubaan? Okey, sekarang ni umat Islam dalam keadaan dicoba. Diduga sama ada sanggup mempertahankan iman dan takwa dan Islamnya, terserah pada tuan-tuan termasuk yang cakap. Maka sebab itu dalam suasana yang sedemikian ini mudah-mudahan mampu kita menangani, mampu kita menyelesaikan. Kalau takdirkan Allah Ta'ala bagi cobaan, mampu. Jangan sampai ada cobaan kita tak mampu menghadapi cobaan-cobaan. Kerana apa? Apapun yang berlaku, aidikum minanas, tangannya punca dari tangan manusia. Okey, baik. Dan akhir sekali wajami insahatika, janganlah sampai Allah Taala murka. Allah Taala benci kat kita, Allah Taala tak suka kat kita. Yang paling indah dalam hidup Ar-Rahmanir Rahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, bila saya selak Al-Quran ini dalam surah Al-Imran, saya perhatikan inilah nasib kita. Mudah-mudahan menjadi pegangan kita dalam masa yang dekat ini. Apa dia? Surah Al-Imran 112. Untuk pegangan kita, duribat alaihimuz zillatu aina masukifu illa bihabli minallah wa habli minan nas. Okey, satu ayat munta'abih ni cukup untuk panduan kita. Duribat alaihimuz zillah. Bahasa duribat ini bolehlah kita terjemahkan yang paling mudah, kecelakaan, kehinaan, kemudaratan. Okey, cukuplah kalau kita faham tu. Kehinaan, kemudaratan, kecelakaan, apa lagi? Okey, istilahnya perkara-perkara yang tak baik. Kenapa jadi yang demikian? Kenapa jadi demikian? Aina masukifu illa bihabli minallah. Yang pertamanya kerana dia sudah memutuskan hubungan dia dengan Allah. Dia tak peduli hukum hakam dengan Allah. Tak peduli dalam hal-hal ibadah. Ini yang kita paling takut. Lebih-lebih takut saya tengok kadang-kadang budak-budak 60 tahun ke atas tak nampak masjid lagi, tak cukup solatnya lagi. Sekadang macam mana kita nak tolong? Kata rajin tengok TV, alhamdulillah ada siaran agama kat TV, tapi ditukar channel. Okey, suruh datang kat masjid, dia kata belum taubat. Okey, sampai kat kubur Pak Imam baca talqin pun dia tak dengar juga. Nak dikata pekat badak susah. Maka sebab itu tuan-tuan, kita bersyukur diri kita dengan Allah. Yang pertama apa dia? Masih kokoh. Okay? Kita mengabdi diri dengan Allah, menerusi paling kurangnya ibadah 24 jam, iaitu 5 waktu sehari semalam. Syukur tuan-tuan.
Okay, yang kedua, usia yang ada masih kita boleh gunakan buat amal-amal soleh. Senang aja, selagi hidup ini tidak menyentuh benda yang makruh, benda yang haram, semuanya menjadi amal soleh. Okay, innal ladzina amanu wa amilus solihati lahum jannatul firdausi nuzula. Mudah-mudahan menjadi ahli surga apabila kita buat iman dan amal soleh dalam perjalanan hidup kita. Okay, iman bolehlah kita letakkan nawaitunya kepada Allah, amalannya buat amal-amal soleh. Kadang-kadang kita ada sedikit lah, ada orang minta derma, kita pun nawaitukan, mudah-mudahan inilah derma sikit kepada kamu. Nawaitunya kita lillahi ta'ala. Yang kedua, kita memberi sesuatu untuk kebaikan. Ya Allah, bukannya mudah tuan-tuan, tapi kalau itu boleh kita laksanakan dalam hidup, bermakna kita berjaya tuan-tuan. Okay? Dan seterusnya lah hubungan-hubungan yang lain, zikirnya, ibadahnya banyak tuan-tuan. Dan saya yakin ini dalam proses kita beramal sama-sama. Sekarang wahabli minannas, kita dapat kecelakaan, dapat kehinaan, dapat kemudaratan kerana kita tak nak berhubung sesama manusia. Wasilahnya dengan manusia, artinya antara manusia dengan manusia. Dan di sini tak disebutnya orang mukmin. Anda dah orang mukmin dah tentulah ini hubungan sesama manusia. Okey, kita selidik di manakah hubungan manusia yang menjadi perjalanan hidup kita, kekuatan kita hidup kita, dan kita muhasabah diri. Pertama, dah tentunya hubungan keluarga. Baik, dah tentunya kalau yang tua, datuk membawa ke bawah datuk, bapa, cucu, cicit, piut, apa lagi? Kereta piat gitulah. Okay, ranking gitu. Nah, kalau kita ke bawah daripada cucu, anak, bapa, datuk, nenek, atas lagi monyang, atas lagi, ya sudah. Agak-agaklah tuan-tuan, hubungan yang paling akrab, paling baik antara mak bapak itu diuji dulu. Dalam hidup tu diuji dulu bagaimana hubungan kita dengan mak bapak. Tuan-tuan, mungkin kita yang ada mak bapak tak nampak, tapi yang dah tak ada mak bapak, bila sebut je mak bapak, hubungan kita dengan mak bapak dah tak ada, nak ke cari mana gitu. Okey, sebab itu kadang-kadang terlalu rindu ala ziarah kubur. Ya, mudah-mudahan tak tahu baca Fatihah, baca surah Yasin gitu. Tak ada dah, kalau dah hilang, kalau tak betul-betul caranya tuan-tuan, rindunya tak terubat. Okey, itu hubungan kita dengan mak bapak. Hubungan mak bapak terhadap anak. Ini yang kadang-kadang mencoba kita, mengganggu dalam perjalanan hidup, bagaimana kita mimpin anak-anak kita. Seketika nanti bukan anak-anak kita mimpin menantu kita. Kalau hubungan kita dengan anak, menantu dalam keadaan yang terbaik, itulah nikmat yang paling besar dalam perjalanan hidup kita. Mudah-mudahan kalau takdirkan kita mati, adalah salah satu anak kita yang menjadi imam, yang membayangkan kita, yang mendoakan kita. Itu hubungan yang paling tinggi, paling hebat, dan radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan kita mendapat redha daripada kedua bapa. Mudah-mudahan Allah Ta'ala redha, jamin. Yang kedua, hubungan kita dengan suami isteri. Tuan-tuan, setahu saya lah, okay, hubungan suami isteri ini 3/4 dalam penghidupan kita, ya atau tidak? Kalau mak bapak membabitkan adik-beradik sampai kiamat tak putus, suami isteri silap-silap boleh putus. Alangkah bahagianya saat dan ketika ini Allah Ta'ala dampingkan kita. Kalau suami yang soleh, kalau istri yang soleh.
Mudah-mudahan menjadi teman dalam perjalanan hidup kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan ganjaran di akhirat nanti. Itu yang selalu kita berdoa. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana taqabbal du'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina. Mudah-mudahan menjadi kebahagiaan kita, menjadi kebanggaan kita, menjadi penyelamat kita dunia dan akhirat. Maka sebab itulah kalau takdirkan ada suami masih ada isteri, jaga baik-baik. Terus terang, jaga baik-baik. Yang isteri pula masih ada suami, jaga baik-baik. Kenapa? Saya yang paling sedihnya apabila dah tua-tua, dah bercerai. Siapa nak doakan kita selain mak bapak kita, anak-anak kita? Rupanya min azwajina, anugerahkanlah pasangan kami yang menyenangkan hati, sama ada di dunia, lebih-lebih lagi di akhirat nanti. Dah jangan apatah lagi dah tua-tua, jangan disangkal jodoh. Selalu kan baca Yasin, subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Allah Ta'ala Maha Suci telah kita menjodohkan. Jangan dah tua-tua asyik nyalahkan suami, salahkan suami, suami salahkan isteri. Jangan tuan-tuan. Kita redha dah. Tak payah nanti balik tuan-tuan. Yang masih ada isteri, cuba perhati. Berapa tahun kita berkahwin? Berapa lama kita berkahwin? Berapa anak dan cucunya? Ya Allah, hasil muafakat, hasil sama-sama kesabaran, hari ini kita nikmati. Tinggallah entah isteri dulu ke suami mati dulu, itu urusan kedua. Tapi nikmati, nikmati usia-usia tua, hidup bersama. Mati bersama ni susah sikit lah. Hidup bersama. Dah jangan dipersalahkan jodoh. Mungkin ini jodoh kita yang Allah Ta'ala panjangkan sampai ke saat ini. Kita terima kasih kepada Allah. Yang kedua, hubungan kita pula dengan sesama kawan. Kawan yang macam mana? Dah tentunya kawan yang tidak tinggal sembahyang. Kerana kawan yang tak sembahyang itu disebut dalam sembahyang, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Bagaimana kita dengan kawan-kawan kita? Ya, nak? Bagaimana dengan kawan-kawan kita? Sebab itu saya terbaca dalam hadis, maksudnya barang siapa yang menziarahi kawan dia kerana semata-mata kerana Allah, nak tengok kesehatannya, nak tengok keadaannya, saling mendoakan, itulah perjalanan menuju surga. Dan itu juga dalam hadis yang lain menjadi ahli-ahli surga. Maka sebab itu mana teman-teman kita? Kalau istilah kawan kita, yang paling akrab kawan siapa? Yang sama-sama sembahyang berjamaah, sama-sama sembahyang. Ya, mudah-mudahan ditakdirkan salah satu mati, dialah yang sembahyangkan, dialah yang sibuk baca Yasin, bacakan tahlil. Nak cari macam mana tuan-tuan? Kalau geng kita tak sembahyang, ya susah, tak dapatlah dapat doanya. Macam mana? Geng tak sembahyang, geng tak tahu sembahyang. Maka sebab itu hubungan kita dengan sesama muslim, rakan-rakan yang tak tinggal sembahyang. Kalau saya nak cari kawan, bukan tak tinggal sembahyang, ibadah tak tinggal, hubungan dia dengan mak bapak. Saya pernah ada kawan, dia dengan mak bapaknya tak baik. Saya tak tahu bila dah dekat sampai ke rumah dia, sampai rumah bapaknya, rupa-rupanya dengan bapaknya tak baik. Saya pun cakap, mulai hari ini selagi kamu dengan mak bapak kamu tak baik, bermakna saya tak nak kawan dengan kamu. Kita kan ada kawan, tapi dengan mak bapak kurang ajar. Dengan mak bapak minta maaf lah, kalau tahap durhaka lah. Buat apa kita kawan? Alhamdulillah. Setahun, 2 tahun saya diamkan aja. Saya terus terang, selagi kamu dengan mak bapak kamu tak baik, saya tak nak kawan dengan kamu. Betapalah saya desak dia macam mana pun, mesti kau buat baik dengan mak bapak. Saya tak guna saya berkawan dengan kamu kalau dengan mak bapak kamu tak baik. Bermakna tahun jugalah, hampir 10 tahun lah.
alhamdulillah dia tobat agaknya lah, tobat. Okey, dia tahu perjalanan hidupnya waktu dia sakit. Pandai pula bila sakit jumpa saya. Saya senang je. Ubat kamu satu je. Kalau mak kamu tak reda, mak bapak kamu tak reda dengan kamu, macam inilah jawabannya. Saya gurau gitu je lah, tapi hakikatnya itu dia. Sempitnya tu, sakitnya tu, tebusannya mak bapak. Okey, waktu sakit teruk sungguhlah antara hidup dan mati. Okey, saya minta Tuan Haji permusuhan dengan anak sampai bila pun takkan sudah. Hari ini di dalam keadaan nazak antara hidup dan mati. Tuan Haji boleh redakan tak? Mak Haji boleh redakan tak? Begitu. Ialah hati mak bapak macam mana marah, macam mana pun digadainya kebunnya, macam mana pun pujuk-pujuk diredakan. Okey, saya nak minta satu. Ada doa dalam keadaan doa. Tuan Haji mohon kepada Allah maafkan kesalahan dia. Kalau takdirkan dia hidup baik untuk dunia dan akhirat, engkau hidupkanlah. Ditakdirkan hidupnya nanti tak baik, mati itu lebih baik, biarlah mati dalam keadaan iman dan aku redha. Dua kalimah je yang saya minta dengan dia, Mak Pak Haji dengan Mak Haji. Okey, minta duduk cakap depan-depan dia. Ini dalam keadaan yang kritikal. Alhamdulillah tuan-tuan, saya yakin doa mak bapak dengan anak mana tak mustajabnya. Okey, sehat. Alhamdulillah, lepas sehat itulah dia mula harganya mak bapak. Bila harganya mak bapak, saya kata, "Man, okey, taubat. Dah sekarang buat baiklah dengan mak bapak kamu." Tuan-tuan, selepas dia buat baik, kedua mak bapak dah redha dia pun redha mak baik, tapi Allah Ta'ala Maha sayang agaknya. Allah Ta'ala tarik dulu bapak dia. Tarik dulu bapak dia. Mulalah dia hilang punca. Okey, maka sebab itu tuan-tuan, hidup ni mak bapak jaga baik-baik. Yang keduanya siapa? Jiran tetangga. Bagaimana hubungan kita antara manusia dengan manusia, jiran tetangga, sesama muslim, apatah lagi yang dekat bukan muslim. Bagaimana hubungan kita jiran tetangga? Kadang-kadang minta maaf ada jiran sampai tak bertegur. Tuan-tuan, tolonglah, kalau takdirkan ada sengketa antara jiran, cepat-cepat taubat sebelum mati. Kerana jiran ini adalah salah satu orang yang akan menolong kita. Sampaikan, waman kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim daifahu. Hormatkanlah tamu, hormatkanlah jiran. Ya, andainya kita lah adalah, saya rasa tuan-tuan tak adalah, okey, dengan jiran tak baik, baikilah. Dan seterusnya antara hubungan kita dengan alim ulama. Bagaimana dalam hidup kita hari alim dan ulama? Tuan-tuan bersyukur. Tuan-tuan kenal Pak Imam, kenal Bilal. Ada setengahnya duduk kat sini dia tak kenal Imam, tak kenal Bilal, tak iman. Minta maaf lah tuan-tuan. Nak jadi apa macam ini? Kalau dengan ulamanya dan tuan-tuan gurunya, dengan ialah istilah paling kecil pun imam lah. Sikit-sikit minta tolong imam, betul? Okey, bila kita sembahyang, Pak Imam berdoa, kita minta tolong tak? Kita aminkan tak? Minta tolong imam. Buatkan diri sikit, minta tolong imam. Tapi saya nak tanya, sumbangan kita pada imam macam mana? Sumbangan kita ni hormat pun cukup lah. Kenali Pak Imam lah. Kenapa? Segala-galanya kadang-kadang dalam masyarakat kita minta tolong dia. Kenduri lahir anak, minta tolong Pak Imam. Kematian, dah tentunya minta tolong Pak Imam. Nak nikah pun tolong Pak Imam. Allahu Akbar. Apa bakti kita dengan Pak Imam? Pak Imam tak minta bakti apa pun, dia laksanakan dengan penuh semangat, penuh ikhlas. Kita ni dah ulama-ulama sudah, ya, bagaimana keadaan kita dengan hubungan dengan ulama? Ya, sekurang-kurangnya kalau kita buat baik, tempias tak doanya? Tempias. Tapi kalau kita dah menyangkal Pak Imam, sudahlah.
Apa nak dapat doanya? Dan seterusnya kepada pemimpin. Kan ada akhlak-akhlak kita terhadap pemimpin. Pemimpin pun ada akhlaknya terhadap anak buah dia. Jagalah pemimpin. Okey, jagalah pemimpin. Okey, insya-Allah mudah-mudahan apabila pemimpin tu baik, watawallani, dia pimpin kita dalam keadaan baik, mudah-mudahan rahmat daripada Allah mencurah-curah pada kita, bangsa kita, agama kita dan negara kita. Maka sebab itu tuan-tuan, dalam hak kita dengan pemimpin, maka ada hak untuk kita menentukan siapa pemimpin kita. Paling tidaknya pun kat kampung halaman kita ada pemimpin. Bahasa orang kampung ada apa namanya, ketua kampung, ada ketua kawasan, komuniti semua. Tolonglah tuan-tuan. Okey, kita hormati. Minta hormati. Mudah-mudahan dengan kita menghormati, kan disebut apa namanya dalam hadis, sebaik-baik manusia itu menghormati orang lain. InsyaAllah dalam suasana macam ini kita ada tanggungjawab menentukan pemimpin. Macam kita lah, bila setahun sekali kita ada mesyuarat agung jawatan kuasa masjid, suruh cari siapa yang jadi imam, siapa yang jadi mentakbir. Ada kuasa waktu itu. Silap dapat imamnya yang bacanya ayatnya panjang-panjang, pengsan kita nak dengar. Alhamdulillah kita cari pula imam yang ina'at tainakal kausar, belum sempat rukuk dah habis. Bermakna terserah kepada kita nak cari imam yang bacaannya panjang atau tidak, pendek ataupun yang panjang. Itu bergantung kepada kita memilih imam, termasuklah memilih pemimpin. Saya berharap mudah-mudahan, saya berdoa juga kepada Allah SWT, turunkanlah keamanan supaya selesanya hidup kita bermasyarakat, berkawan, berkeluarga. Mudah-mudahan Allah Ta'ala anugerahkan sakinah, ketenangan kepada negara kita di bawah asuhan ulama-ulama dan para pemimpin yang Allah Ta'ala anugerahkan. Siapa? Ya, mudah-mudahan kita berdoa berhak untuk kita memilihnya. InsyaAllah kita pilih yang terbaik. Ingat tuan-tuan, benda yang baik pastinya hal jazaul ihsan ilal ihsan. Mudah-mudahan kalau pilih yang baik, mudah-mudahan kita tempias perkara-perkara yang baik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalalika wa azimi sultanik. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah pertemuan majlis ilmu pada malam ini ya Allah majlis yang Kau berkati, majlis yang Kau rahmati, majlis yang Kau redai. Pimpinlah kami ya Allah, bimbingkanlah kami ya Allah, tunjukkanlah kami ya Allah ke jalan yang Kau redai, ke jalan yang Kau berkati sepanjang hayat kami ya Allah. Bekalkanlah kami iman dan takwa, hiasilah kami dengan budi pekerti yang baik serta keamanan dan ketentraman sepanjang perjalanan hidup kami ya Allah. Bekalkanlah kami iman dan takwa, hiasilah kami dengan budi pekerti yang baik serta amal-amal yang soleh. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami mohon padamu ya Allah, sejahterakanlah tubuh badan kami, anak bina kami, ahli keluarga kami, para jamaah yang bersama-sama dengan kami ya Allah. Lindungilah kami daripada sebarang kaifan dan kelemahan, sebarang kecelakaan, sebarang musibah, penyakit yang tidak diingini, sama ada yang lahir maupun yang batin. Ya Allah, anugerahkanlah kepada kami para ulama dan para pemimpin yang baik-baik ya Allah. Semoga beroleh keamanan, ketenteraman dalam perjalanan hidup kami ini ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, sejahterakanlah tubuh badan kami, anugerahkanlah kepada kami kesehatan, kesejahteraan, keamanan, kebahagiaan, ketenangan serta kemakmuran di mana-mana
mana kami berada ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Da'wahum subhanahu wa tahiyatum ya salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi usrin illal ladzina amanu wa amilus solihah wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aqimus shalah.